House of Chiefs to say there is a growing trend of lawlessness now. A certain penny forger now to home anamo. To have lost a child, your former member of parliament at the Ablikuma Central Titi Akaba Amiya Aviya Mitchia Uti Funina. I can't get any more more money. I almost send any text messages already I'm on a program ne I I know switch I say nyama air gana no exactly and I mean you know subwa my it to me a shape a democracy no and see the idea said you could pardon me a I did check and a and my main car said uh, discussion segment you know a uh, Franco trading enterprise phone Papa fee, a uh, unique and associates a uh, time about mixture a national investment bank and a managed capsules, and of course, uh, Casa Precon almost silver na in our sister and uh, yeah, they and uh, yeah, discussion in just here. No, I said, uh, Lippic happy man capsules, yeah, Drew's room, pharmaceuticals for the above, a mawapo mudring, we're no to a Malaria and a South Pamanum, a why are you not home to one of them now? E na fi apemann capsules so no yɛ for vitality and vigour ɛdi e maa e mmarima kɔfaamu esu kyɔ bu bia mu na kɔdjodiɛ wedi a nuusi bii nuhi ma na yɛ ɔbaapa prodas african queen ɛɛ e, ɔbaapa sardiini ɔbaapa tomaito paste anu nso deda yɛ de, de, de waa e na ɔbɛ check yɛ ɛn ataa bi a hɛ ba mixture ɛyɛ ndoyɔ noma one prefer de ba mixture ɛyɛ e, wɔ kurom naa mu <coughs> a etikyiw no wɔn amerɛ taa ɛyɛ e, e, mo e, wapɔsowapɔsow taa yɛ oya no.

i have to say uniting with you yesterday and the latest development and the yeah. president president uh, said dc i uh, will step aside uh, until all the investigations are over and i will hand you over to the de deputy uh, regional minister national house of chiefs um, statement um, akanyama um, growing lawlessness na aberranti new wo ni ne epii e fi mu nyina bá. yíyọ kaba asɛm wei a ɛsi wɔma mu no yɛ e e. asɛm kɛseɛ paa yie uh, megyede sɛ this is no the only e, e, keisa, e Kraoshe, around, i case a ɛsi anɔpɛyi koraa wo hwɛ yɛ daili tno mu a wobɛte sɛ arun i apa esapa wa sɛn mu so saawoman e, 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 bi a mlenki no sɛmosuspɛti so sɛ ɔyɛ ayɛ ntiomu lenki kuno nti that level of growing discipline de as ase country no eminidini yi ye yie ankasa ankasa na medanya kopo asise everytime no yɛka sa nsɛm no ho nsɛm wɔ hanomɔ. na nsɛm yɛsi no yɛbɛfa nu so na as political leaders as leaders in various institutions within the country efie nsɔre yabeyusi. Near AC as a team, especially, oh, i sorry, then for educating a man for. Say, very important, say, as a civilized society, to Ghana. Uh, MBA, a e, say, Ghana. Ah, an imbie kese no sikesino, a sanyamano, dia, I was say, a jai editor, as a country. We crown no emma in Kofua. wɔwɔ um, wɔn sika ɛna sɛ wɔn wɔ de bea bii a wɔn pɛ sɛ wɔn de boa wɔn ayɛ no wɔn bɛ tumi de wɔn sika abɛhyia wɔn ayɛ mu ɛde aboɛ e ayɛ nyinaa na ɛde adwuma ne nsamu nyɛma a yɛhwehwɛ a ɛbɛ ma yasitana mu ayɛdɛ no because of nyɛma bia tiseisei ɛkɔ so ne nti no ɛbɛ si kwan bebree ɛno nti no ɛɛɛ meda yɛ akopɔ ase sɛ ɛɛɛ de bia yɛka sɛ as was a shoe leadership be I owe that day I'm a you know you say leadership as a people know a very very important or a society more Nakaba and okay now me so me one of the TV stations and i so I made him a new movie say I was say first of all the executive executive, no district chief executive you know a Chinese sign na mi pẹ kwan so a mi nsa ẹbẹ kàn wò at the time wọ́n ọ kasa no na iye mi ya bebree sẹ yẹ di tunu ẹma nkɔfo a sẹbi nyẹmaa a yẹ yẹ within political parties a yẹ kasa ebi a ẹdun election style nyẹmaa a yẹ yẹ no sẹse <speaking> yọdi dibira ma wà a sáá nyẹma no ẹtwẹ mu you are not more in a campaign mood. Where do people see that unsema ubeka no unie yeno? It was a very a change within the society. Now, the advice me advise my fellow colleagues, especially young MPs now, or more parliament. No, say, we say, to edi wa manfu ni Now, at the end of the day, Ufi fi so. na sẹ ọmọ yi ni ẹbẹ gí ẹdwùmá wáyẹ no hu a. sẹ ǹwò as a member of parliament ǹwò as a member of parliament you know, be a role model to ẹ community ǹwò be a role model to ẹ community wọ́n bẹ̀ provide ẹdá leadership náà ẹdín sisàyẹ ẹbẹ̀bá gbọ̀ọ́nà so. ẹnuti mpé pii nù usuà leaders àwọn pẹ̀sẹ̀ wọn pẹ̀sẹ̀ wọn di mìíràn ẹyẹ ẹdwùmá nù sometimes you nù know, part of the society you nù know, frowns on them. Mm, But can say a Jumana who you are not doing it for just a few group of people. And answer for your own parochial interest. Who ye Jumano Sir Ba who brought no so a one for eight years as a member of parliament? I dear back one for Modica Minister, and Any police form more me consumers. Sir who <laughs> <So> call your bonnet? Now, who feels honorable to your tether chai, a baby police station, I better defend all. <laughs> and they forget. And you see, <laughs> and <laughs> you see <laughs> police for no coa car say with sa actions, you know, a boom man to reduce crime within the community. Because you had a leader who will not tolerate impunity. What he has here. And that is what leadership. should bring to this nation yɛ bɛn ma leadership den sisayɛ aba anonso ti no ɛɛ o kan yɛ bɛn kaa sɛ o yɛ politics but ɛnyɛma ni bebiree da yɛn yeah, yeah, political figures no e so kaba suɛ sɛ obi akɔ suku akɔ suadeɛ ɛbia o yan ne first class okay na sɛ ɛdo interview for a job na ni name deɛnna onimọ ni nyinaa anọ because sebi o on onim ọpọnyinbi ni tinun he or she will not get access to that job what yasi yɛ ɛɛya it brings hate within the society. nti what we the leaders náà no, are doing nis say eh? we are propagating impunity in all forms say so, yes you can have all your certificate but ẹ du time say yẹ bẹ yé edwuma yẹ bẹ gye nkɔfọwò abẹ́ edwuma mu a eti saba who you know eti y yẹ yusi yẹ dibira no ɛdi ɛ pro-society ɛdi sɛ yɛ yɛ institutions nyinaa wɔ ɔman yi mu ɛnuti ɛna ɛwɔ sɛ ɛnayé nyinaa yɛ sɔri m mida ɛyɛ fɛn sɛn nanaamu ahenfo ayi councilor ɛyi ɛɛ ɛɛ naational uh, uh, house of chiefs ɛ naational eh? house, house of chiefs ɛdi ba any statement na ọmọdé aba náà méjìdínṣẹ́ political party bíní à dis statement ní báyà nká ẹnọ nsọ́hun nsẹmú náà ẹbẹ̀yẹ different but ọtiẹ́ nsẹmú náà ọmọaka náà nsẹmú à yẹn nyiná yẹ ká civil society groups individuals within the country à yẹ ká sẹ nyẹmẹ́bí wà hàn mu à yẹ yá a. ẹ̀ẹ́rì biridi impunity into the system no ẹbẹ̀nya effect wọ ọmọ ayélujáfẹ́ náà.

<laughs> uh no my opposite. However, in some canoe, uh saying I assume uh aya circumstances are Papa no edit free mono eh ya and eh, non tell no yes, social media need yeah control or so. Mm. Exactly, because individuals. But eh, yes, sir, or the other two are one Say as much as possible, no, you can cut some of the uh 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 pictures and nah, na another videos now. Nah.

We <coughs> make them more America. angry, yes. But uh, aside all this, you know, I commend the security services, especially the military, for the high level of professionalism of my in this matter. Because, I should to say, over the years, you know, the military itself, you know, has taken uh, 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 the right step. I you know, I military, anonso ti no ẹwọ sẹ yẹ bọọmọ aba so kẹsẹkẹsẹ paa ẹ sanso ẹna ẹyi ẹ ẹmẹbọ president so no aba so because anọpẹ yìí yẹnyínnaa yẹn support ẹyí alhaji malik kwekú baako na sẹshenu sẹ ẹ wọ sẹ ẹyí dce ọmú yìí ni afi hàn because ẹnura mi tie n sam a ọkéka kéka no mi sẹ no this is not the time a as ẹ lead ano obẹ kan samoa ayetise.